Ibá ar Vision. Aijja 13 tarík Jun 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakanor mazé 2012 Junor mazé mottá, 2012 Oktobaror mazé mottá Buddhist ókkole ettorfiya fózzat gorónor zoriya 1,39,105 zon lóti Rohingya nizor decór mazé zaga zobin sára, gór duar sára zindigi tabá óigiyoi ar bicí noromor hálotor mazé zindigi guzara gorá forer. Ínti 1,11,000 lóti Rohingya ókkol hókumotor torfótti banai diyé dé kemor mazé ítarar nizor gór duaror hañsé hañccá táka forer. Gór duar sára óigiyoi dé Rohingya ókkol cótkara 60 zon lóti ekkafor kem ókkolor mazé guzara gorér. Bicí icca Rohingya ókkolottí baricálla sanir bicí zorurot óiye. Ar ze tambu ókkol, ze kem ókkol Rohingya musolman ókkololla bandí diyé ar nize baze baindé, iín dec bidecor kem ókkol loi bicí forók óiye ar ziín zoruri saman ókkol lage iín nofá. Zendilla néki kem ókkolor mazé zorurot lage dabai, sáf faní, hána fina, oinno zoruroti saman ókkolottí Rohingya bekkún mahrumot asé. Ar ziyán bicí zoruri elóm, yíanottí Rohingya fuainodde Rohingya miyala fuain ókkolore duñri raikké. Fonná foribárottó óiye dé 16,000 fuaindottí sirif 8,000 fuainde fonná fori farer. Mok ókkole sólla gorí Rohingya ókkolor dil edde demakore bekar gorí félar. Ar Rohingya íinore torokki goríbolla honóggua somaje sát nodé. Ziyánolla buli ACT Alliance e Rohingya kem ókkolot tákede Rohingya ókkolor babote urgent meeting uggúa goríbolla dorhás goijjé. Thailandor mazé foóñiccé goi dé Rohingya forbáci ókkolore Thailandor doriyar hañsar mazé Thailandor military ofisare guli mari mari félaiyé dé yíanolla edde manúic besa kina gorédé ítarar átor mazé Rohingya ókkolore military ye besi félaiyé dé yíanor babote gelle háftar mazé PNR hóboror torfótti hóbor hoiyé. Rohingya íinore kuli ham goráibolla edde muckil ham ókkol goráibolla beiccé dé yíano PM hóborottí hoiyé. Ar endilla endilla fuain ókkolo lot faigiyé dé, ziín néki but loiyéne ere foóñiccé ítarar maa bafor fúañti, fuain íin tambur mazé háliga táigiyoi ítarar maa bafore ziyalor mazé bon gorí raikké buli ABC ttí hoiyé. Thailandor kemottí háñt zon fuain gaib óigiyoi ítarare manúic besa kina gorédé ítarar átor mazé besi félaiyé buli mana zar. Thailandor mazé foóñsor goi dé endilla buttiya maincóre manúic besa kina gorédé ítarar átor mazé fallai diyé dé yían ínti dáiyene luwai táikke dé manúic ezzone ABC News ore boyan diyé. Ar ze Rohingya ókkolore besi félaiyé ítarattí ze Rohingya ókkolore kinné ítara thiañ maiggé ar ítara kini loiyé buli hoiyé ar kella dórgoi yíanor babote yó sual goijjé buli hínti basi aiccé dé ezzone zuban diyé. Ar Navy r mazé yó ze hána unaccíl iín Rohingya ókkolore háito hoiyé, lekin Navy r mazé ki ki deikké iín honíkkare nohoibálla mana goijjé. Ze Rohingya ún besa kina goróyar átor mazé foóñiccé goi ítarare hát bandíyene mara dóra goijjé ar fiçor mazé furató diyé ar bout kisím zulum ókkol goijjé. Endilla besa kina óigiyoi dé Rohingya ókkolore ítarar egana guccí edde fúañijja ókkole 1000 dholar diyene súrai ainné dé yó asé, lekin aijjó bout Rohingya ókkol baki táigiyoi dé asé. Thailandor military ye Rohingya ókkolore besa kina goijjé buli hoiyé dé yíanore takid gorí baade honó military ofisar ókkole Rohingya musolman ókkolore besa kina goijjé dé endilla honó sabut nofa buli hoiyé. Bormá edde Bangladecor bordaror mazé Bormar military ókkole main bom ókkol gañrar buli Bangladecor ofisar ókkole Bormare hosori diyé. Ehón ze bom gañrar iín bordar loi 100 gos edde 70 gosor bútore gañrar dé iín dec bidecor niyom loi borabor noór buli yó hoiyé. Bangladec edde Bormar mazé bordaror ót diyé dé ótor nombor 37 edde 38or mazé ar 39 edde 40or mazé ata asé bom ókkol gañrar dé. Dec bidecor razi rabbur mozin bordaror ótottí 150 gosor bútore honókkán loráir babote ham gorí nofaré. Ínor babote aiyédde hailla sekretari takkar mitingor mazé Bangladecor torfottí inkar goríbou buli hoiyé. Bangladesh Border Guard General Major General Aziz Ahmade Bormar loi mocuwara goríbolla hóbor diyé, lekin Bormaye honókkan juab no de. Yíanolla ei mamlare Bangladecor hókumotoré zanaiyé buli zimmadar ókkole hoiyé. Rohingya ókkolor abadi hom goríbolla Rohingya ókkolor uore duwa for polisir hókum diyé de yíanolla Amerikar torfótti naraz zahér goijjé. Amerikaye naraz zahér gorí baade Bormar Immigration Minister Khin Yi-ye Rohingya ókkolor uore duwa for polisir babote razi zahér goijjé. Bormar opposition leader edde Nobel Cántir bokcíc faiya Daw Aung San Suu Kyi edde Amerikaye duwa for policy ibare insaniyotor kélaf jurum buli hoi elan goijjé. Bormaye zibá duwa for policy gorér ibar kélaf Amerikaye Bormar ofisar ókkolore pressure diyéne joldi tuli felaibálla hókum diyé. Ze policy wá Bormar hókumote 2005 lóti gorí aiccé, íbare joldi buzái felaibálla Amerikattí hoiyé. Rohingyar uore ze fua duwa policy raikké íba kanunoró kélaf ar íba koum forók goré dé endilla ar insaniyotor kélaf buliyó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Siriyar mazé larái óiye dé yíanottí aijjá foijjonto 93,000 manúic moijjé buli UN e kiyas goijjé. Ek macor mazé hom az hom 5,000 lóti manúic morer. Geille bosór januarir mazé kiyas goijjíl dé yíanottí bará 30,000 lóti manúic bicí moijjé buli kiyas goijjé. Turkir Estambulot Gezi barizar mazé ze horotalún gorér, horotal goróiya ókkolóre Turkir Prime Minister Tayyip Erdogane ahéri bar hóbordar goijjé. Falastin West Bankor elakar mazé Israile ze 1,000 gór bander, iín diyan elakar mamalar hálore mari félar buli Falastinor Prime Minister Rami Hamdallaye hoiyé. Amerikar Louisiana elakar mazé chemical factory uggúa fuçonor zoriya hom az hom ekzonor moot óiye, 33 zon duk faiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.